Ministerin bekiekt sik en Bioburenhoff un löövt dorbi de oortgerechte Haltung von dat Veeh. „Aber sagen Sie mir doch bitte, warum denn diese arme Kuh da hinten auf der Weide gar keine Hörner hat.“ Darauf der Bauer: „Nu, dat kann je so mehrere Mööglichkeiten geven, worüm de Kau kene Höörn hett. Dat kann sik beispeelswies üm en Geburtsfehler hanneln. Oder de Kau hett sik de Höörn afstött. Dat kann natürlich ok mööglich ween, dat de Buur de Kau de Höörn afsaagt hett. Aver konkret in düssen speziellen Fall, dor hannelt sik dat üm en Peerd.“